Ағбында кеметтас оба тұрғызылған орында шылсай кейберлі Хакастану үлікінері ештірілші. Олсанды шылпазы апрелді түзің шерейіні үлікіні. Бұлзық орыны қалған жешоларды ақтекай қалық бір күзі қолға алып, бұрынғы кейберлер қостыра таяғылар ештіржан. Бұлтырмында өнікі қазым одыртылған. Шоларны инже дүкін басының прай қодыра тартқылы бұсқанар. Шелбігін тұрғызылған орында дөк айпыран түзірбісканар. Шехалған жатуста ақтекай бір күзге мұнды кейберлік үлікін Нарде иштерге Шарлбина бусты. Анзе пошер, что нам кибердик орны шли законга кирлбина нам палалысты. Амды иштер полбинча бус мында прдениме. Шир инене иштер полбабус. Адаларга тайгне. Тохс майде иштер полбабус. Ам күн пазы шагдапша. А пустын мында прледе пайхасын шохол. Прай оларны шохит салганар. Мене попрай сургларне. Без сагам готуся без тургусся без. Сагам готуся без оларне прай тургусся без. Тегелек столде. Ах, тігей там пасха, хакасія де прай, пержу сюзон зихшир саналше. Лена пардезе, що нам культура кибердик орони шелі, санга албан. І це пошерлерник пасха жил ондеєн, лох пелістик, ондерт учони естезіп лезня сагарганер. А на хостре по кибердерна хайрала птілічан, лусха, манде кирешеле птюстенча модейлари шоул. Тіксе алзе республіка де, антах перекистер сани, асханах німес. Читон іс. Культово-религиозный орстап тезе учреждение бастын бар. Закон хостера 1997-шылда орстаптен закон о свободе вероисповедания и религиозных организациях. Рай ызықшерлер безвозмездно перерище. Бастын шоуны бастын. Андах перлерді шерні перебендір. Хакастырны ызық орынарын закон хостер санға керіп алзы, анды сайбығыларда еділбіз, тіпізіміз бар. Аға хузы бұрын қойшының кейбірлерін үшет күнтілерге артызып одырырғы жақсы оңдай болар жық. Диктамінеміз саблық ұчуынай Николай Катановтың кенделеріндегі бұрынғы кейбірлер шұртызға қатып керіліп бастанар. Антонина Тамачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.